An bukha tukara khai bai thangka. Hamjangmao bul sul tongka hingke bulno sema sepayu. Hello friends, salam sogo ani YouTube norong bagai ajrawo video rok tui malia bijin bagai tai ani video khaima wasai chu etong hangke nakadi tai sama tekno ran support khaidi tai nong support bang nango dan subscribe rok khlai re badi do yasho restam kanjak hingke yashi tori thangke restam se ma sepayu yashi no ya Hamjangmao bul sul tongka hingke bulno sema sepayu hamjangmao sepaya An bukha tukara khai bai thangka je samuno kaham imang nugui khanyani hini wansukmani khaimaliya imang nungmani se pogoi thangchu angkai tabu norokno tini an kongno sai khana robano do ang hamjangma bazaro thangmani hamjangma manano hnai ang kring bai hamjangma hingke ba damni ngi thangka ba ang paimaliya kosto hingke ba kelaing thangka ke ba kosto no paima to bukha ko bulongkhe haipeno ang no poknan bagai an chago phankrei nono sudu nono simsang mutu khlaima tongo oblan no sara jibono ani langma tongsa nono hamjagi thana lan chago phantong nono ani khlainani lan chago phankrei thiasak nono hamjagi thanai bukhawo amkhan phantong sogo